Jih adalah panglima yang mungkin selama nyoe dipercaya kon dalam peperangan mungkin. Meunyoe lam sejarah, kalau disebutlah Panglima Tibang yang mengkhianati. Sedangkan Muzakir Manaf, uroe nyoe jih panglima, panglima yang beutôi-beutôi panglima prang di Aceh Merdeka, yang geutanyoe keuteupeue, tetapi jih dikhianati. Ha, jadi nyan perbedaan nyan, padahai yang tujuan droe saban-saban. Jeuet taseubut nyan sama, nyan cit Panglima Tibang cit. Meunan. Ya, ya, berarti Muzakir nyan saban ngon Pang Tibang cit. Beutôi. Beutôi. Ya, ya. Angkeu meunyoe ureueng lagèe nyan hanjeuet ikot. Ka ilèe. Langsung ju bak solusi seulanjut jih. Ha, solusi seulanjut jih beutôi lagèe Teungku Sulaiman peugah. Meunurot droeneuh, solusi seulanjut jih kiban Teungku Zaini, na dua boh calon nyan bunoe keu ka tapeugah bahwa na upaya pencekalan terhadap salah sidroe calon. Ha, maka meunurot droeneuh kiban Teungku Zaini? Meunurot lôn. Tengok tentang Ra Umbus. Oke, tetap tabela semoga bèk na terjadi pencekalan. Mungkin keunan Teungku Zaini ya. Ya, ya. Oke, thank you. Terima kasih Teungku Zaini. Meunyoe éh nan tok peue ka selesai, peue nan peureulèe tamah bacut dulu. Ka selesai ka. Pokok jih, ka beres. Peureulèe lôn peugah, Muzakir nyan pengkhianat. Oke, luar biasa. Nyan adalah pendapat Teungku Zaini. Nyan pendapat droe ngon lôn hana ipung meusipadi, saban. Mungkin meunan cit mayoritas bansa Aceh nyan pun akan geusampaikan nyang saban. Mungkin na sisa-sisa sidroe sapat nyang mantong fanatik buta dan bangai meuteugom nyang hai jeuet keu nyan. Oke, lanjut Teungku Setia. Oke, terima kasih, Pak Presiden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meunyoe bak lôn bacut, cuma Pak Presiden, nyoe masalah tanyoe pencekalan, ya. Dalam hal nyoe, ilôn hana lôn bela, Umbus hana lôn bela nyoe. Nyoe karena masalah jih masalah tentang inan na terjadi meusé lagèe Pak Presiden peugah na sidroe syekh. Tapi posisi syekh uroe nyoe selaku wakil. Lagèe selaku wakil peue nyang keuneuk peubuet lé sidroe wakil nyan mandum-mandum mungkin hanjeuet geupeubuet. Contoh bak presiden jinoe. Idéh na Kiai Ma'ruf Amin nyang barokon nyang dicong jaroe bahkan ibabah, dirudah, ipajoh, item lé ureueng laén, tapi uroe nyoe aneuk miet ka dilecehkan karena peue nyang keuneuk peubuet lé Kiai Haji Ma'ruf Amin nyoe hanjeuet geupeubuet. Nyan teujadi masalah. Seandai jih meusé Syekh Fadil nyang duek ulèe, nyoe uroe nyoe ureueng Aceh nyoe meunyoe meunurot lôn survei di lapangan, nyan hana wah takampanye. Memang mandum-mandum keu gobnyan jiplueng suara. Lagèe nyan bak lôn bacut sagai, Presiden. Luar biasa, luar biasa, Teungku Setia sabe. Tapi peureulèe lôn bri penjelasan nyoe meunyoe kheun Tusuf, ketika kehancuran almarhum kheun, ketika uroe nyoe kondisi saboh-saboh wilayah dan negara kehancuran, maka peureulèe na ulama dan yang mengerti agama untuk tamong di dalam politik, semoga jeuet geuselesaikan kehancuran nyan. Maka kehancuran nyoe bisa akan leubeh göt dengan menggunakan ileumèe agama. Nyan, dan kemudian masalah gobnyan waki nyoe baru tabuka pintu. Mudah-mudahan ukeue meunyoe uroe nyoe dari ureueng ulama jeuet keu waki, ukeue beujeuet keu gubernur. Nyoe baru tabuka pintu awai untuk menyelamatkan kondisi Aceh yang leubeh göt. Kira-kira meunan Teungku Setia. Daripada terus-menerus dimat di ureueng nyang hana ileumèe. Nyoe seumaken hana harapan Aceh nyoe leubeh göt ukeue. Meunan Teungku Setia sabe. Nyoe na nyang laén, Cek Kodam, Cek Kodam. Oh, bacut Teungku Syeki, bacut lakèe meu'ah mandum. Lagèe biasa mantong Cek Kodam, pokok jih bah ureueng laén tiga kali nyoe nyang meunan. Bacut, bacut lôn lakèe, jeuet, bacut. Jeuet, soe tem tanyong siat ubena lam room nyoe, ubena lam room nyoe, soe tem tanyong siat. Peue seubab lôn hana lé Muzakir Manaf. Lôn tanyong dong langsung, pakon han ék lôn Muzakir Manaf, Teungku Sulaiman, han bèk ureueng laén tanyong, bah lôn tanyong. Sebab di beliau nyan sidroe panglima yang tertinggi yang membinakan Aceh dan menjaga ulama. dan menjaga ureuëng-ureuëng nyang tapeuduek keu dalam parlemen pemerintahan nyang bekerja bak gob dalam wewenang tanyoe bék jipeungeut lé gob walaupun ka tanyoe ka tadamé. Meunan perjanjian dengan tentara-tentara Aceh. Tapi gobnyan berkhianat. Gobnyan geuhok keunan hana geupeucayai keu bansa. Peugah baroe jih saban-saban geutaceh nyoe ata tanyoe tacok pulang. Tapi gobnyan geuingkari janji, pengkhianat. Hana nyang laén. Nyan ilong sagai kumat. Boh peue jeuet gobnyan, peue jeuet gobnyan. Oh, masalah ulama na tengok beureunyoe. Ijak u Arab nyang bunoe Islam. Oh, laén nyan inoe geujak bak ulama gak beutôi geujak keunan. Di ulama geuhargai lah gobnyan sidroe panglima, tapi gobnyan hana thèe geuntong, hana sadar. Asèe gobnyan. Pengikut nyan asèe. Teurimong gaséh, saleuem keu bansa mulia lôn laén. Luar biasa. Luar biasa. Ya. Hana galak lôn keu gobnyan. Pengikut-pengikut nyan beusadah jinoe. Seukian treb ka, gob hana beutôi, droe tan beutôi. Allah hana beukheundak lagèe nyan, janji taingkari. Peue ié that man gobnyan, sama lagèe geutanyoe cit hamba Allah. Bèk salah-salah peugah haba sabe, rakan-rakan nyang mulia. Hana pat tapeumulia, memang droe keuh geutem mulia. Kali hana geujaga ma. Tanyoe tapeugah tajaga gobnyan ulama, tajaga bansa teuh aneuk-aneuk nyan. Tapi hana lagèe peugah. Teurimong gaséh, saleuem keu bansa lôn nyang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Luar biasa, Teungku Sulaiman. Pak Presiden, izin lôn tanggapi bacut jeuet. Göt, göt, pendek, jeuet tanggapi. Nyang laén trok mic lé, mungkin juara gan ka geubuka mic sayang. Peugah Amnison. Tapi hana peue, lanjut Teungku Setia buet droeneuh lé. Ha, göt, teurimong gaséh Pak Presiden. Jadi menurut lôn kan Pak Presiden ya, dan mandum-mandum saudara-saudara lôn bak koma. Nyang menurut lôn, lôn hana kon lôn peusalah Mualem, kon lôn peusalah Om Bus, menurut lôn. Jinoe meunyoe bagi lôn, ilôn bandua droe hana lôn piléh laju. Pakon alasan lôn? Nyang pertama, meunyoe tapiléh Mualem lagèe Bang Sulaiman tanyoe peugah. Nyang keudua, nyang pertama, nyang keudua, apabila memang tapiléh Om Bus deungon Syekh, lôn untuk menjaga stabilitas ulama. Karena enteuk peue nyang ingin dilakukan oleh Syekh Fadil, han sanggup, han geupeunuhi lé Om Bus. Jadi nyang jeuet keuburukan, nyang jeuet keu haba di masyarakat adalah ulama nyoe lheueh geujanji hana geupeubuet. Jadi brok cit ulama. Nyan meunurot lôn lagèe nyan. Jadi lôn bandua hana lôn piléh laju meunan. Göt, Teungku Setia. Hana neupiléh diyueb mantong beuh. Bah ureueng nyang ateueh nyang na pikeran, nyang na peundapat untuk memilih salah sidroe calon. Jadi geutanyoe hana tajak peuék ureueng-ureueng nyang hana sikap. Nyang bèk agam kon, inong kon. Ya kan? Jadi hék di lagèe nyang tadiskusi. Oke, lanjut Teungku Amnis. Meunyoe bak lôn cit bangat that tapiléh Om Bus, karena Om Bus kalau pernah iduek, oleh nyan meusti tapiléh Muzakir Manaf nyoe. Iji keudua, ka padum ploh thon seulama teken damé, hana lom pernah jeuet tangieng saboh barang bukti nyang ka lheueh jipeubuet lé jih. Malahan hana jipike aneuk yatim, korban KKA, korban Arab Bundo. Hana cok saboh keubijakan droe. Meunyoe bak lôn, Om Bus nyang cocok tapiléh karena ulôn na ileumèe dong ngon ulama nyang ka geuarah ulama. Nyan keuh ureueng nyan taseutôt lé tanyoe uroe nyoe. Meunyoe kon ureueng nyan taseutôt uroe nyoe, soe taseutôt cit lom. Luar biasa, Amni. Nyang ka na pakon lôn peugah luar biasa. Iki nyoe talakèe dari perwakilan ureueng inong teuga. Ci Ratu teuga perwakilan ureueng inong, beuseuluruh Aceh perwakilan ureueng inong kali nyoe kiban nyang beumarah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum teungku-teungku bandum nyang na lam grup nyoe. Lôn lakèe meu'ah, lôn salam kenal, lôn dari Sigli. Lôn akan pilihan lôn jatuh keu Om Bus. Nah, jadi mungkin meunoe kan kali lôn ikuti beberapa pendapat. Na nyang meukeunong bak até, na nyang memang perlu jawaban nyang göt kan. Nah, jadi nyan pakon karu that nyan teuhah mic laén. Jadi, Nyang peureulée lôn peugah, meuseu meunang Mualem, nyan pasti awaknyan kena fakta integritas dan ada visi misi yang sudah ditandatangani. Nya, hana mungken óh lheueh meunang baru tasuson strategi dan perencanaan. Nyan hana mungken. Pasti sigohlom tanyoe taék ka lheueh tasiapkan peue-peue nyang harus tajanjikan kepada rakyat tanyoe. Meunan cit deungon Om Bus dan Teungku Syekh Fadil. Pakon lôn peugah meunan, meuseu lagée abang bunoe, lôn hana lôn kalon bunoe nan geuh nyan, geupeugah meunyoe geuh nyan hana geupiléh bandua. Karena meunyoe geupiléh Om Bus, teuk terjadi jelek nama ulama. Karena na mungkin beberapa hal yang hana disanggupi oleh Om Bus, teuk ka brok nan Syekh Fadil. Meunyoe menurut lôn, nyan bandum lagée woe lôn peugah bunoe, bahwa semua na perencanaan, na nyang kesepakatan di antara kedua. Karena pakon, pihak Om Bus mungkin awak partai nasional yang mendukung jih. Sedangkan awak tanyoe rakyat Aceh tapeuék rab perwakilan Syekh Fadil bunoe. Nah, dan lôn yakin mereka pasti punya kesepakatan, punya perencanaan yang terbaik untuk Aceh. Dan kedua kandidat nyan adalah putra-putra terbaik dari Aceh. Jadi enteuk takalon bak visi misi yang ditampilkan nyan, isinan nyang peureulée tacatat. Bisa jadi nyang piléh Mualem akan beralih ke si Om Bus, meunan cit seubalik jih. Bisa jadi nyang piléh Om Bus kembali ke Mualem. Toh nyang ka ngaté watée visi misi. Oh nan ilée siat. Assalamualaikum. Kon nyan Kak Ratu, droen peue alasan neupiléh Om Bus? Lôn piléh Om Bus alasan mungkin na pernah kekecewaan lôn karena lôn hana meulabu darah, na pernah lôn hadapi nyan keluarga lôn, sehingga mereka hanya melayani golongan mereka saja. Nyan watée thon Zaini ngon Teungku Mualem duek. Mai masa nyan. Nyan bak periode selanjut jih Irwandi. Meunan cit, hanya orang-orang partai tertentu saja. Pajan dipeureulée tanyoe di saat meuyak top. Na anggota dewan salah satu bak desa kamoe. Berarti awak nyan lagée kesimpulan jih Kak Ratu. Berarti awak nyan peureulée kelompok lah. Golongan nyan seharus jih thon nyoe, thon nyoe meunyoe bak visi misi mereka tidak menyebutkan golongan, meuseu, "Oh, kamoe awak PA nyoe, oh, awak kamoe awak KPA." Nyan meunyoe mantong kop-kop lagée nyang peugah haba, ureuëng pasti menarik diri. Tapi meunyoe dipeuaum masyarakat Aceh tanyoe bersama membangun beugana begini, nyan bisa jadi dari Om Bus tapiléh, payah tapiléh Aceh. Karena pakon? Panglima lé nyang peureulée tatujukan. Tapi jinoe nyang menjadi ketua-ketua kampanye awaknyan, awaknyan sabe golongan droe masing-masing. Nyan han ék tali. Anian lôn pernah lôn, peue lôn kerja di bagian pengadaan ie-ie bersih nyan kan. Tetap jih awak golongan droe lé ibi proyek-proyek nyan. Meunan keuh ketidakadilan terjadi. Jadi oh nan pendapat lôn. Pakon lôn piléh Om Bus, luar biasa. Luar biasa, Kak Ratu. Luar biasa, Kak Ratu, nyan sangat jelas nyang geukheun uroe nyoe bahwa geutanyoe beuna saboh perubahan. Karena selama 19 thon, Aceh sangat fak luyak, hana keadilan dan hana kemerataan. Jadi, bék ba label-label panglima, sementara label panglima nyan adalah saboh label yang sangat miris, uroe ka menyerah. Jadi, hana nyang peureulée tabanggakan. Tapi nyang peureulée tabanggakan ukeue adalah beuna lahé sosok calon nyang beutôi-beutôi punya ileumé, punya kemampuan birokrasi. Deungon na muphom birokrasi, insya Allah akan na pemerataan terhadap rakyat. Dan sidroe teuk na nyang mengerti ileumé agama. Mungkin karena Aceh nyoe adalah nanggroe syariah, bumoe aulia, maka deungon na salah sidroe ureuëng nyang muphom teuntang agama dan syariah, kemungkinan program-program syariah ukeue akan leubeh geutingkatkan. Luar biasa, Kak Ratu. Terima kasih. Nah, nyang laén lanjut Cik Kodam, lôn tôb mic droe atau yue soe nyang jeuet yue peugah haba sigoe sapo. Nyang penting bék karu-karu, nyoe na Om Pun, Pun Pun. Jeuet, jeuet. Nyoe tajok keu Bang Amri lah teuka. Takira nyoe kan ka teken masalah MoU lom kali nyoe. Hai, meunyoe teken MoU, takira kali tanyoe ka jameun kali teken thon 2005. Tapi hana berjalan cit takira awak nyoe duek ka gubernur duek 10 thon dari Irwandi sampai Muzakir Manaf baroesa. Tapi hana cit berjalan, jinoe ka ipeugah lom, asai 5 thon tiga ka ipeugah nyan, asai 5 thon tiga ka ipeuék bendera. Kiban cara nyan, nyan peue ék jeuet tapatéh di ureuëng tanyoe. Asai 5 thôn, asai pemilu cit ka ipék bendera taeu. Hai lôn barokon sajan awaknyan cit, uroe malam, barokon ho nyang geujak Cik Mat nyan sajan awaknyan cit taeu watèe ka lôn eu. Watèe lheueh pemilu sapeue tan geutanyoe hana ipeureumeun teupi. Hai kon talakèe that pi. Tulông ka sajan Cik Mat tajak uroe malam barokon ka. Hana meudeh kon na oman. Na lah jipeurhatikan teubacut rak segi ekonomi. Nyoe hana. Aku lueng keudroe, mita péng keudroe. Nyang beutôi lé awaknyan hana. Aku ka 15 thôn jiduek di awak PA takheun di Jogja, 15 thôn nyan Aceh Utara ka. Dari Ilyas Pasè, Cik Mat 10 thôn, nyan rak segi PA. Nyoe jiduek tapeutheun lom awaknyan. Kiban cara nyang that meunyoe bak lôn ka han cocok lé meunyoe lagèe nyan that. Nyang bak ureueng laén teuseurah ka. Nyan, göt tapiléh awak laén mantong memang ni meunyoe taneuk piléh. Nyan ban lé bak lôn. Rezeki ya. Nah, jadi enak lah. Jih, berarti kon sidroe dua droe lé dipeungeut. Le that ureueng keucewa. Ka bèk takheun nyan nyang toe-toe, nyang droe mantong hana ipeureumeun, apalagi rakyat. Berarti nyoe tajok keu Bang Pon. Ci Bang Pon meujeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tameulakèe sibak Allah, tameulakèe pemimpin tanyoe nyoe Muzakir Manaf nyan. Si geureutok penjajah nyan lé haram jadah nyan, geureutok ulèe keudéh, asèe penjajah nyan di Aceh, si geureutok beujôh keudéh. Nyan peunah di Aceh, barô göt nanggroe Aceh. Tagantoe wali nanggroe laén tapeuduek ulama. Gubernur Aceh bèk sampai itimé duek Mualem, na cara bak bansa Aceh kali nyoe. Meunyoe wali nyoe itimé duek Mualem, nyoe kali nyoe meunyoe itimé duek Mualem, geutanyoe meusak boh lam boh lom. Nyan Mualem kali nyoe si peucrok bèk itimé duek. Nyan ilèe nyang peureulèe tapeugah bak droe mandum tanyoe, peugah bak aneuk i rumoh. Hana payah takeupanyoe laén, i rumoh droe, takeupanyoe bèk top Mualem aneuk hai. Bèk top hai ureueng nyan Mualem, top laén. Bak rumoh droe maséng-maséng. Itanyoe takeupanyoe hura-hura i rumoh droe, tajaga limong i rumoh. Na limong droe top i rumoh. Meulimong droe bèk top Mualem. Tham mandum i rumoh maséng. Han itimé ék Mualem, tapi nyoe i rumoh hai tajaga ka bu teuma. Hék teusiek keupanyoe 24 jeuem tanyoe. Teuma tanyoe usugas keupanyoe, keupanyoe sabe. Nyang peunteng Mualem haram jadah bèk itimé duek. Nyan bagi lôn. Pokoknya titik koma nyan bèk itimé duek keu nyoe. Nyan penjajah balih nyang keujih. Bak lôn. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Nyan sependapat, sepaham dengan program ALC. Ha, nyan lôn apresiasi. Uma Kak Ratu mamèh that goe. Kak Ratu, jadi droeneuh pat di Sigli, Kak Ratu? Sigli nyang pat Garut. Jadi meunoe kan. Tanyoe lam room nyoe dak jit kan bèk na nyang aneh-aneh bahasa lah kan. Masalah piléh barang kasoe jeuet kan. Tapi bèk sampai teubiet nyang haram-haram jadah nyan bèk, supaya sehat komunikasi lam grup nyoe. Nyan mantong Teungku. Göt Kak Ratu, nyan kekecewaan rakyat Kak Ratu hana meudaleh. Nyang bèk su-su nyang aneh-aneh untuk ureueng di ateueh. Nyan ban ALC. Semoga nyan adalah saboh kekecewaan bansa Aceh. Memang kata-kata nyan hanjeuet tatham Kak Ratu. Tapi saboh sisi, nyang sangat penting geutanyoe rakyat bersatu padu. Nyang bèk terpecah belah rakyat roh nyoe. Okey, ya, okey, Kak Ratu. Tapi pendapat Kak Ratu pun hana masalah, kan. Nyang bèk talarang kadang kekecewaan bansa Aceh hana lé kata-kata, Kak Ratu. Ha, aneuk bajeueng, awak ma, nyan sigoe-goe bah iteubiet keudéh. Asai bèk kheun geutanyoe. Bèk kheun keu sama-sama kecewa. Okey, lanjut nyang laén. Abi Wede, nyan Abi Wede, nyan pahlawan na Kak Ratu kan. Cocok peue nyang Kak Ratu peugah. Okey, göt. Saleuem mandum keu ureueng droeneuh. Nyang mana uroe nyoe lôn mungkin 2 minèt lôn peugah haba ngon Syeki. Jadi lôn bri pencerahan dan pengalaman-pengalaman selama nyoe lôn ikot dalam TA lah. Nyang meunan-meunan kheun kah. Jinoe uroe nyoe Allah Taala ka geuciptakan manusia nyoe keu dunia nyoe geubri lah keulebihan geutanyoe pikeran. Meunyoe utak bak binatang pih na, ka meunan. Nah, nyoe ka satu. Kheun kah. Jadi, wahai para muslimat dan muslimin nyang na di nanggroe Aceh Darussalam dan di mana saja anda berada, ci neukalon selepas perdamaian sampai 2024, peue na terjadi nyang kemewahan di Aceh untuk bangsa Aceh yang dipimpin oleh pejuang-pejuang Gerakan Aceh Merdeka, seperti Muzakir Manaf dan sekutu-sekutunya. Peue nyang na kemewahan untuk bangsa Aceh. Tetapi kemewahan na untuk Grup-grup awaknyan mantong, kelompok-kelompok awaknyan mantong. Tapi meunyoe untuk keu rakyat, meusapeue pih tan na. Ha, makin treb, makin terjadi kemiskinan, aneuk yatim piatu, korban daripada dom. Ha, kalian kehilangan, apa dikheun, ayah daripada peperangan, hana bantuan. Nyang meunan. Jadi watée ketika uroe nyoe ka toe ngon pilkada, meunoe kutak, meunoe kucang, putra peureulée bantu, nyan mandum-mandum ditunaikan karena ingin tercapai hasratnya. Nyoe beumuphom, jelas, jelas, Abi, wahai bangsa Aceh. Abi, jelas, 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 Abi. Beumuphom, wahai bangsa Aceh. Putra nyang ka neurasa nikmat hasil bumoe Aceh nyang ka geubri di Allah Subhanahu Wa Taala kepada rakyat dan bangsa Aceh di dalam Aceh. Geutanyoe lumpue na di Aceh. Gah na, minyeuk na, lumpue na, tapi uroe nyoe termiskin di Sumatera oleh-oleh dimat di awaknyan uroe nyoe. Ini kalau keudroe na. Ha, di lôn kan, buleuen nyoe na 4 goe ku Aceh. Bina keumampuan kutulông bangsa ku. Tapi uroe nyoe awaknyan nyang ka dimat Aceh, tapi putra na jok, na dijok ka na, tapi keu grup-grup awaknyan sagai nyang na dibantu. Nyang toe-toe ngon awaknyan sagai nyang na dibantu. Tapi ureueng-ureueng masyarakat fakir miskin nyang na di pelosok-pelosok hana dikalon mubacut pih di awaknyan. Tapi watée ketika peureulée keubawan awaknyan, watée ka toe pilkada, ka dijak meurengek-rengek, ka bantu nyoe, ka bantu jéh, ka ipuwoe ureueng sakét daripada Malaya, ka ipuwoe ureueng maté daripada, di kem thon-thon kupuwoe ureueng meuninggai daripada Malaysia, kupulông, habéh deungon péng ku habéh. Tapi hana peureulée keu jabatan uroe nyoe. Kupeugah, hana peureulée keu jabatan. Haba, keikhlasan tatulông bangsa teuh dalam perantauan. Bèk neulakée kiban, tapi uroe nyoe ureueng droen kalon, leuloh uroe nyoe. Apakah layak uroe nyoe untuk tajok pemimpin keu awaknyan uroe nyoe? Nyang lagée nyoe ka ipeuhanco Aceh. Ha? Pemimpin terutama di Aceh nyang paleng rayeuk adalah wali nanggroe. Apakah ada fungsi uroe nyoe? Ada fungsi wali nanggroe? Apakah dia boleh bercakap, boleh berbicara dengan Indonesia? Pakon lagée nyoe nanggroe lôn? Pakon lagée nyoe nanggroe lôn? Tidak, tidak ada berbicara macam itu karena dia penting kepribadiannya dan kekeluarganya sendiri. Tidak menolong hak pribadi bangsa Aceh. Cuma dia menolong untuk keluarga-keluarga yang tertentu ataupun kroni-kroni yang dekat dengannya. Nyoe beuneupiké, beuneupeuyum. Makanya uroe nyoe geutanyoe marilah saban-saban untuk tapiléh pemimpin nyang gohlom pernah geuduek di nanggroe Aceh Darussalam nyan. Taneuk kalon apakah uroe nyoe ureueng nyoe akan berhasil untuk geupimpin Aceh ke depan ataupun tidak. Itu terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tajok uroe nyoe sigoe keu ureueng nyang gohlom duek pemimpin di Aceh uroe nyoe. Tajok sigoe. Saya kupeugah, cukup sedih takalon aneuk rantau. Sakét, na pernah suatu masa kutelepon awak nyoe, hai kabi bantuan bacut keu ureueng nyoe, peureulée péng 37 ribée. Nyoe ureueng na ureueng nonton inoe nyang jak ngon lôn bak hospital seberang, apa tu, Bukit Mertajam. Tidak ada layanan, masya Allah. Tidak ada layanan. Hai lôn pike, lôn telepon Haji Uma ka di Jakarta, demi Allah ku, bak Haji Uma sagai nyang na bantuan keu kamoe untuk jak jok péng hospital supaya jenazah nyan jeuet tapeuteubiet daripada hospital Bukit Mertajam watée nyan. Bak kiban. Watée lôn telepon nyan awaknyan na di Amerika. Kutelepon lôn. Beutôi aneuk buah lôn, kulakée bantuan bacut. Hana geupeuduli. Saban karena di kamoe inoe teungoh krisis moneter di Malaysia, kamoe teungoh obrak-abrik dalam bisnis perdagangan, jadi sehingga kamoe hana dapat mengutip dana sebanyak itu. Makanya lôn beudôh lôn, lôn hubungi ngon awaknyan karena lôn adalah pendukung PA dan pendukung Aceh Merdeka yang setia watée nyan. Tapi kali nyoe lôn ka lheueh. Hana lé, karena peue? Uroe nyoe watée ketika peureulée hasrat awaknyan barô meurengek-rengek bak masyarakat. Uroe nyoe pinah mandum putra-putra yang terjadi di Aceh, boh mandum rakan-rakan meutuah. Neupatéh nyoe akan terjadi kelompok yang paling rayeuk di Aceh beuh, makin teruk daripada yang akan datang, makin teruk lom. Hana patéh neukalon. Nyoe kupeugah. Ha, kupeugah beuh. Ha. Jinoe dan suara-suara awaknyan kukalon jinoe cukup merajalela ka kepada aneuk-aneuk nanggroe nyang na di luwa nanggroe, terutama awak-awak merantau keunoe Malaya. Neu suara Darwis Jeunieb Putra ka ipeugah keu awak-awak perantau-perantau ureueng Aceh nyang na di Malaysia. Ha, dan peureté Imran Pasé, peureté Cut Bul. Nyoe kupeugah laju. Nyan adalah generasi akan datang yang dididik oleh Partai PA. Nyoe contoh pemimpin akan datang, menghancurkan generasi akan datang dan menghancurkan bumoe Aceh lebih parah daripada awai. Ha, seperti kalon. Masya